Nyob zoo, hnub no peb tsev neeg tuaj mus kwv ntoo na. Peb sawv daws tuaj mus kwv ntoo puag pem roob puag pem no na. Peb mus kwv ntoo puag pem lub hav muaj pos pos huab puag pem cov qaum ntoo, tshuaj dawb dawb puag pem na. Peb mus laug puag saum roob saud ces mam kwv raws lub hav nqis los. Mus na, ob tug me nyuam me no los tuaj xwb na. Nkawd tuaj ob leeg kwv ib tug. Peb taug lub hav no rau puag pem li na. Taug lub hav no rau puag saum roob ces mam li laug ntoo puag saum roob los rau kwj ha no ces mam kwv taug kwj ha los rau nram qhov kev tsheb no na. Hnub no ntse kawg sab xwb xwb li lauj hnub no. Puag pem kwj ha no muaj ib tsob tob ntoo qi ncw kawg. Leej twg xav ua tob ntoo tom qab kev tuaj de na. Qi ncw kawg tsob tob ntoo no. Tej lub loj ntev kawg li, tab siab kawg li sub. Taug tus kwj ha no nce toj rau puag pem ub na. Kev phem kawg, kev pob zeb pob tsuas lawm xwb na. Tsag zeb tsag tsua no na, peb tuaj kwv ntoo. Sab kawg kiag li. Tuaj cov tsag zeb tsag tsua no puag pem ub na. Lawv twb kaw ib co no twb kwv tag na. Cov no tuaj kwv ntoo na, coob kawg kiag tuaj kwv ke na. Tus dej no yog tus peb tau mus haus puag nram zos tus dej na. Peb tuaj kwv ntoo puag pem hauv dej na. Tuaj txog pem no kho siab kawg, dej ntws si xwb. Tab sis sab kawg thiab, txog pem no ua tsis tshua tau pa lawm, txog pem no na. Ua pa hlob pa yau na. Yuav tuag tiag li lawm. Cov nram no lawv kwv pawg lawv zaum no na, peb cov mus ntawd puag saum ub na. Cov no lawv kwv ze zog, cov no lawv kwv Nplog li na. Nyob tau. Tam sim no peb tuaj txog chaw kwv ntoo na. Cov ntoo no tseem nyob puag pem na, cov puag no tseem yog Hmoob li thiab xwb. Tseem nyob puag pem thiab na. Puag pem qhov lawv saib saib pem. Peb mus saib saib ntoo puas muaj. Cov ko cov txheem cuaj los? Tus ko txheem ruv. Tais Yas Khwb cas? Yuav kwv cov ntoo nqis hav rau puag nram tus kwj ha tas peb tuaj na. Kwv cov ntoo no nqis hav rau puag nrad ntshe muaj ceem heev. Tuaj txog pem no muaj hav toov laj ntau kawg, tuaj txog pem no muaj toov laj mas kho siab zis xwb. Kwv ntoo nqis hav no puag nrad, laug ntoo nqis hav no nrad muaj ceem heev, nce yuav sab tsawv no na. Neb puas tsum neb puas los? Neb txhob txhob pob neb nqis los tam sim no na. Khoob qhuav tus ntoo no. Tsis qig pob, qhov nrad lawm ib yam. Koj txiav qhov no, koj txhob nam rau tog pem os. Koj nam rau tog no nrad nrad ne, ib xib, tab tom tau txiav qhov no. Tam sim no peb tab tom laug ntoo nqis hav lawm na. Suav ntoo tag ces tab tom laug ntoo mus na. Hnyav kawg kiag na, peb poj niam peb laug tsis tau na. Tso kuv txiv thiab kuv ob tug nus nkawd laug, peb laug tsis tau li na. Peb laug tsis tau li ces lawv peb leeg lawv laug na. Ntoo hnyav thiab, kev ho phem thiab. Tseem laug nqis no rau puag hauv kwj ha puag hauv ub hauv na. Ua ntej yuav tau tsev nyob mas tsis yooj yim na yog phem yom. Xyov koj ua phem hu ua tub xais no. Ua li mas me tub xais. Yuav laug ntoo nqis hav no puag hauv kwj ha na. Koj tshaj no hnub txiav thiaj li tab tom. Yus mus thiab koj cab no txog nrad xyov tseem tawg li cas tsis paub. Laug nqis hav no rau puag nram kwj ha puag nram ub na, rau cov kwj ha ntxhab ntag peb tuaj no na. Peb ces peb yeej laug tsis tau ces tso cov txiv neej laug na. Peb ces tuaj nkim mov xwb na. Ces peb yuav txav ob peb hnub thiaj li ti lub nram chaw. Maj mam laug ib tug ib tug ib tug nqis hav na. Daim twg? Ua ntawd cas tau tsis txhob muab txiav, laug kiag daim ntev os. Nkawd ua mus coj qaib no. Yam ko zoo kawg. Nkawd tseem tuaj kaw ntoo no nkawd kav kawg. Nkawd tseem tshuav cov ntoo no nkawd hais nkawd kaw kaw. Laug peb tom no ib tug tuaj ntawm cov ntoo ces muab mus ces kuv txiv mam laug mus rau kuv tus nus puag nrad. Laug nyuaj kawg kiag li, kaw rau qhov chaw phem dhau. Chaw phem heev, laug nyuaj heev. Tawv tu tag nrho lawm phem, cov ntoo ntse ntse na. Koj twb tsis paub los cas koj nyob ze koj dig niam qhuav, dig tej tu nrho ho. Laug nyuaj heev, sab heev, tam no lawv sab kawg kiag lawv cem cem. Koj tig tshem kav ceg, nkaug tig ceg ntawd. tuag tas npaum li. Tsis yog npej tau npej tau mas tsis kav hlaub ntawd. Lam ntau, npej zoo kawg nkaus li. Nyooj tsoo pim keg ntawd. Kav liam, tsis muaj twb tsis tau kav liam li na. Tsis yog tsis muaj, nws muaj nws tsis xav rau tsum xwb. Ua tau tej txhob ib si kho los mus. Tsis txawj ko lawm, tsis txawj ko lawm thiab ko lawv ib qho loj qho me. Tam sim no peb laug los poob tag rau hauv kwj ha hauv no yog peb laug saum, es qhov chaw tas peb laug saum los poob tag rau hauv no ces peb tseem laug raws kwj ha nqis hav no rau pem nrad na. Peb tseem laug raws tus kwj ha no nqis hav rau pem nrad ub na. Ntshe hnub no peb laug ib hnub mas ntshe cov puas poob rau nram es tiaj qhov chaw zoo kwv na. Tam sim no peb laug ntoo los txog no na. Peb tseem ua rau ntawm sab hauv no. Tam sim no peb yuav laug nqis hav kab no pem nrad. Chaw phem heev na. Tim cov ntshe ntoo khov, yog no ntoo khov ntoo nkig nkig. Vim xis laus cov puas yog cov zoo yam li phuab tias kawg wb ntawd. Xis laus cov ntoo neeb tsw. Laug puag saum no ces mas tauj ib tug nqis los zuj zus rau puag hauv no na. Ces laug kom poob lub tsag no rau hauv thiab na. Ua tsag dej, ua tsag dej ces mas laug nqis hav no rau puag hauv ha. Laug nyuaj tshaj plaws na. Sab heev. Cov tsag no to heev, to tog no puag nram ub li. Tej zaum no ntsia mus nkaus tsis tob tab sis mas tuaj hauv ntsia ces siab tshaj plaws. Tam sim no peb laug puag saum lub tsag saum los poob rau lub tsag nram hav no lawm yom. Ces tam sim no peb tab tom yuav es laug ntawm lub tsag no, laug ntawm no nqis los rau puag nram qhov kuv nyob no na. Ces ho mam tauj ib tawm ntawm qhov kuv nyob no rau puag nram ub na. Laug deb li deb, laug deb deb mus txog puag nram tiaj na ces ho kwv tauj pais na. Puas sab? Tam sim no kuv txiv lawv tab tom laug puag saud los na. Tab tom laug saum nqis hav los. Nkaj Lem khiav tsuag los, los laug ntoo los tswm koj. Wb mam lauj no rau nrad. Muaj tsag, tso koj ces wb mam ib nyuag rub rau nrad. Tso kiag nyab vij ntawd. Wb mam nqa nrad. Hnub no peb tuaj kwv ntoo ob tsw diam na, lawv ib tsw lawv kwv tau peb hnub los poob rau nram hav no yom. Ho peb cov ces tsis tau txog na, peb tseem saum toj saum no na. No yog lawv kwv los tau peb hnub los poob rau hauv tiaj zog no. Ho peb cov ces tseem nyob puag saum tsag saum no na. Kuv txiv lawv tab tom laug saum no los.